Ziangh duqv longx mienh naaiv hiuv duqv. Hnangv naaiv laengz zingh haic Tin-Hungh oc, bun mbuo norm hlaax mbuo jangx taux ndau wuov nyei, yiem naaiv lungh ndiev haaix ndau yaac jangx taux Yesu cuotv seix nyei hlaax oc. Naaiv norm hnoi naaic benx Yesu nyei cuotv seix hnoi, cuotv seix hlaax, mv baac ninh mbuo duqv dingc daaih gorngv norm hlaax naaiv se ndau wuov nyei gauh longc jienv jiex oc. Ninh mbuo hnamv daaih ndau wuov nyei juangv nyei ziangh hoc naaiv Yesu cuotv seix naaic benx juangv nyei ziangh hoc nor, mbuo baamh mienh dauh dauh ndau wuov longc norm qangx daaih ndau wuov nyei lengc jeiv nyei ndau wuov jangx taux Ziouv Yesu cuotv seix nyei ziangh hoc oc. Hnangv naaic yie duqv mbenc camv nyungc nyei mv baac daux gaux jienv daaih, daux gaux jienv daaih mbenc deix camv nyungc nyei mv baac ndau wuov mbenc mingh mbenc daaih gorngv taux ganh nyungc nor mv baac mingh mingh daaih daaih aengx ndau wuov jangx taux norm hoc-dauh. Naaiv yie, ih hnoi yie nyei hoc-dauh se weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo. Maaih ziex nzunc naaic mbuo sienx Yesu nyei mv baac mbuo mv jangx taux gorngv weic haaix diuc ndau wuov nyei Tin-Hungh naaic oix zuqc siev ninh nyei ndoqc Dorn daaih weic mbuo. Hnangv naaic bun mbuo daaih juangc jienv mangc taux mbuo weic haaix diuc ndau wuov nyei duqv Yesu fai weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo oc. Se da'yietv se mbuo hiuv duqv gorngv baamh mienh naaic ndau wuov weic zuqc baamh mienh naaic ndortv njiec zuiz daaih liuz naaic mv maaih ganh nyungc za'eix ndau wuov nyei haih dorh duqv ndau wuov mbuo mienh nzuonx liuz nor, cingx daaih ndau wuov Yesu, ndau wuov Tin-Hungh naaic zuqc bun ndau wuov ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen daaih weic teix mbuo mienh maanh nyei zuiz. Liuz hnangv naaic bun mbuo juangc jienv daux gaux liuz, yie daaih aengx gorngv borqv mingh oc. Yie nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh, Ziouv aac, laengz zingh haic Ziouv. Ziouv za'gengh longx haic, maanc hungh nyei Hungh, maanc ziouv nyei Ziouv dauh. Ziouv ganh zeix maanc muotc, zeix mbuo cuotv daaih, mv baac yie mbuo mv muangx Ziouv nyei waac liuz baamz zuiz yiem naaic daaih liuz, yie mbuo za'gengh mv haih duqv bungx nqoi, zuqc daic nyei qaqv gunv jienv, zuqc ndau wuov nyei maiv haih duqv njoux. Ziouv mv haih fungc zoux, zuqc bun Ziouv nyei ndoqc Dorn njiec naaiv baamh gen daaih weic njoux yie mbuo lungh ndiev maanc mienh. Yie mbuo cingx daaih haih duqv caux Ziouv horpc hnyouv. Ziouv aac, dor-ziec oc. Ziouv aac, ih ndorm yaac tov Ziouv zoux yie nyei fin-saeng, njaaux yie, dorh yie, bun Singx Lingh dorh yie nyei nzuih caux yie nyei mbietc, bun yie gorngv nyei yiem Ziouv daaih, mv zeiz yiem yie nyei hnyouv ganh hnamv cuotv daaih gorngv oc. Ziouv aac, mv baac bun yie hnamv nyei gorngv nyei yiem Ziouv daaih. Dor-ziec meih zanc yie fungx norm ziangh hoc bun Ziouv dorh yie naaic daux gaux dengv meih Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Hnangv naaic yie mbuo daaih mangc gaax, da'yietv nyungc, haaix nyungc zoux bun mbuo ndau wuov nyei baamh mienh ndortv njiec zuiz? Haaix nyungc zoux bun mbuo baamh mienh ndortv njiec zuiz? Se bun mbuo jangx taux da'yietv se, yiem naaiv Tin Deic Douh naaiv haaix dauh yaac hiuv nyei, mv baac yie daaih nuqv dien bun mbuo jangx taux mbuo nyei daauh nzunc, ndau wuov, baamh mienh ndortv njiec zuiz se dongh naaiv aqv. Se gorngv meih mbuo doqc nor, meih mbuo doqc yiem naaiv da'nyeic zaang naaiv, meih mbuo doqc jienv mingh naaic, ninh maaih camv nyei gorngv taux ndau wuov nyei hnangv haaix nor hnangv haaix nor. Mv baac yie ndau wuov nyei longc mv yiemc Ging-Sou daaih mbuox mbuo gorngv, Tin-Hungh hnangv haaix nor donv taux baamh mienh heuc mbuo mv dungx, heuc Aa^ndam mv dungx ndau wuov nyei nyanc, mv dungx muoqv. Se gorngv meih mbuo nyanc, meih mbuo muoqv, dongh wuov hnoi meih mbuo za'gengh zuqc daic oc. Naaiv yiem Tin Deic Douh da'nyeic zaang 17 yiemc ninh gorngv, mv baac bun mienh hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv wuov zungh cin-maanc maiv dungx muoqv. Se gorngv meih mbuo nyanc nor, dongh wuov hnoi meih za'gengh oix zuqc daic aqv. Hnangv naaic, dongh mbuo nyei baamh mienh ndortv njiec zuiz nyei ziangh hoc naaic, ndau wuov nyei, dongh naaiv aqv, laaix ninh mbuo nyanc mv zungh biouv, ninh mbuo hnamv oix hiuv duqv longx hiuv duqv ciouv. Dongh norm ziangh hoc naaic, Aa^ndam nyei ziangh hoc naaic, zungv njien-youh orn-lorqc gau yiem naaic wingx gu'nyuoz liuz, mv baac dongh naaic ninh mbuo, dongh naaic Aa^ndam ndau wuov nyei nyanc liuz mv zungh biouv. Naaiv gorngv Aa^ndam nor, mv baac mbuo hiuv duqv, se gorngv mbuo mangc ei Ging-Sou nor, mv zeiz Aa^ndam, Haawaa oc, mv baac yiem Ging-Sou naaic mbuo buatc hnangv nor, mv baac mienh gorngv naaiv kungx gorngv Aa^ndam, Aa^ndam dorngc zuiz. Liuz nor bun mbuo mangc jienv mingh, bun mbuo hiuv duqv gorngv gorn naaic yie mv nangc gorngv camv oc. Liuz hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv laaix nduqc laanh mienh, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac bun mienh zuqc daic. Weic naaiv zuqc daic nyei qaqv lingh jienv mingh bun maanc mienh zuqc daic, weic zuqc dauh dauh mienh baamz zuiz. Naaiv yiem Lomaa Sou ndo wuov nyei da'5 zaang 12 yiemc. Liuz hnangv naaic mbuo hiuv duqv baamz zuiz naaic se da'yietv naaic ndo wuov nyei Haawaa oc. Mv baac ninh gorngv laaix nduqc laanh mienh, weic laaix nduqc laanh mienh naaic mbuo mangc Ging-Sou nor, weic haaix diuc gorngv laaix nduqc laanh mienh? Mbuo dorng jaax daaih nyei ziangh hoc naaic mbuo i dauh naaic gapv jienv benx yietc norm sin, weic zuqc Haawaa naaic yiem ndo wuov Aa^ndam daaih, longc Aa^ndam nyei la'saengx mungv zoux daaih liuz, hnangv naaic ninh mbuo cingx daaih gorngv laaix nduqc laanh mienh. Ging-Sou yiem naaiv Tin Deic Douh da'2 zaang 24 naaiv gorngv taux mbuox mbuo hnangv naaic, ninh cingx daaih gorngv nduqc laanh, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz. Naaiv i dauh zungv baamz zuiz, mv baac Ging-Sou mbuox mbuo gorngv laaix nduqc laanh mienh. Hnangv naaic nor, oix bun mbuo hiuv duqv gorngv weic naaiv ndo wuov nyei m'jangc dorn naaic dorng jaax mingh caux jienv leih ninh nyei diex maac mingh caux jienv ninh auv naaic benx yietc dauh hnangv, mv zeiz i dauh. Hnangv naaic mbuo cingx daaih hiuv duqv gorngv ndo wuov laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz se bieqc baamh gen bun mbuo naaic daic nyei qaqv gunv jienv mbuo naaic, mbuo zanc naaic mv haih noic mv duqv longx aqv, mv haih noic mv duqv ndutv aqv. Liuz hnangv naaic, weic haaix diuc Tin-Hungh oix zuqc bun Yesu mbuo se weic naaiv, weic naaiv. Liuz hnangv naaic, weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz se ndo wuov nyei Ziouv Tin-Hungh ninh buatc yiem naaiv lungh ndiev naaiv za'gengh ziex nyungc ziex nyungc nyei waaic jienv mingh. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'6 zaang da'5 mingh lorz da'6 yiemc ninh gorngv, Ziouv buatc yiem lungh ndiev mienh zoux waaic sic camv, hnyouv haaix zanc kungx hnamv cuotv waaic nyei jauv hnangv. Ziouv haiz hnyouv bun haic, hnamv nzuonx feix duqv ninh maiv dungx zeix maanc mienh daaih yiem lungh ndiev, ninh yaac nzauh haic. Dongh naaiv aqv, yiem Aa^ndam baamz zuiz daaih mv ginv jiex nqa'haav ndo wuov nyei mienh maanh naaic camv jienv faaux liuz, za'naaic ndo wuov nyei zuiz naaic za'naaic camv jienv mingh liuz, zungv hnoi yiem mienh nyei hnyouv naaic hnamv cuotv waaic nyei jauv, waaic nyei jauv, waaic nyei jauv liuz, Tin-Hungh za'gengh buatc mv zeiz siec. Tin-Hungh za'gengh mv buatc zeiz siec. Weic zuqc yiem Tin Deic Douh da'6 zaang fih hnangv nyei oix gorngv mbuox mbuo gorngv ndo wuov nyei hnyouv hnamv cuotv waaic nyei jauv se dongh naaiv aqv. Yiem Tin Deic Douh naaiv ninh gorngv, yiem lungh ndiev mienh maanh jiez gorn hiaangx jienv faaux, aengx yungz duqv sieqv, maaih deix doh mienh dorn buatc baamh mienh sieqv nzueic, ninh mbuo yaac oix ginv deix daaih longc zoux auv. Hnangv naaiv dongh naaiv aqv, mienh maanh hiaangx jienv faaux liuz, bun mienh maanh nyei hnyouv naaic hnamv cuotv hanc nyei jauv, liuz bun ndo wuov nyei zuiz naaic jiez gorn gunv zoux gunv camv, gunv zoux gunv camv jienv mingh. Hnangv jang Tin-Hungh gorngv ninh hnamv nzuonx aqv, feix duqv ninh maiv dungx zeix baamh mienh daaih yiem naaiv. Ninh za'gengh haiz hnyouv bun haic aqv. Hnangv mbuo gorngv muoc jiex norqc horh, mbuo hnangv mbuo fu'jueiv nor mv benx daaih naaic, mv noic duqv mbuo nyei fu'jueiv ziangh horngh liuz mbuo hnangv haaix nor zoux mv hiuv aqv. Mv baac mbuo zoux domh mienh nyei ziangh hoc nor mbuo daaih mborqv njaaux, mborqv njaaux daaih haaix nor hnangv. Mv baac Ziouv Yesu naaiv ninh daaih naaic ninh mv zeiz mborqv mv zeiz njaaux, mv baac ninh ganh oix zuqc ndo wuov weic ninh ganh ga'siev weic mbuo. Ninh oix zuqc weic mbuo diev mun diev kouv oc. Hnangv naaiv mbuo se gorngv mbuo doqc yiem wuov Tin Deic Douh mingh, da'yietv, ih hnoi yie oix gorngv nyei se da'yietv, mbuo mangc taux ndo wuov nyei Ziouv Yesu naaic fai Tin-Hungh naaic ninh hnyouv mun haic nyei, ninh hnamv nzuonx, ninh liuz ninh oix zuqc ndo wuov nyei njoux baamh mienh aqv. Mv baac da'yietv naaic Tin-Hungh njoux baamh mienh da'yietv nzunc se yiem naaiv njoux Noyaa nyei hmuangv doic. Mv gaengh hnangv Ziouv Yesu nor njoux, dongh naaiv daauh nzunc njoux naaiv njoux Noyaa nyei hmuangv doic. Tin-Hungh buatc baamh mienh naaic jiez gorn naaic waaic jienv waaic jienv mingh aqv, mouc za'eix aqv. Zuqc hnoi Tin-Hungh mbuox Noyaa, meih oix zuqc ndo wuov nyei gapv nzangv haic. Yiem naaiv Tin Deic Douh da'6 zaang se gorngv mbuo doqc naaiv yie mv doqc aqv, ndaauv haic liuz naaiv yie bun meih mbuo ganh doqc. Tin Deic Douh da'6 zaang da'9 yiemc mingh taux 18 yiemc naaiv. Liuz Tin-Hungh ninh njoux Noyaa nyei hmuangv doic, heuc Noyaa ndo wuov gapv nzangv daaih njoux ninh ganh nyei hmuangv doic, buatc mienh maanh mv muangx waac. Liuz hnangv naaic, mbuo hiuv duqv gorngv longc wuom mietc lungh ndiev mienh. dongh norm ziangh hoc naaic, Tin-Hungh ninh mv gaengh ndongc wuov nyei hnangv setv mueiz wuov hnoi wuov nzunc. Tin-Hungh ninh mv mietc liuz nor, mienh za'gengh mv haih duqv njoux. Mv baac mv nzunc naaiv Tin-Hungh longc wuom mietc hnangv. Ninh njoux Noyaa hmuangv doic, njoux baamh mienh da'yietv nzunc se hnangv naaiv haih duqv njoux se Tin-Hungh longc nzangv njoux ndongc wuov Noyaa, mv gaengh bun Ziouv Yesu daaih njoux ndongc wuov nyei zuiz-mienh. Tin-Hungh longc nzangv, heuc ninh ganh gapv nzangv daaih liuz njoux ninh nyei hmuangv doic caux saeng-kuv oc. Naaiv se da'yietv, Tin-Hungh njoux baamh mienh da'yietv nzunc. Mv baac mbuo corc se mv gaengh ndutv dongh wuov oix duqv yietc liuz nyei ziangh maengc wuov nzunc, mv gaengh. Liuz hnangv naaic Noyaa naaic ninh cingx daaih ndongc wuov nyei duqv cuotv yiem nzangv daaih liuz nyei ziangh hoc naaic, ninh cingx daaih duqv njoux liemh jienv ninh hmuangv doic oc. Liuz hnangv naaic mbuo buatc taux ndongc wuov nyei laaix nduqc laanh mienh, laaix nduqc laanh mienh baamz zuiz, zuiz bieqc baamh gen, zuiz yaac zoux bun mienh zuqc daic dongh naaiv nzunc aqv. Hnangv naaiv zuiz naaiv yiem jienv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc naaiv mbuo mv zeiz dauh dauh haih duqv ndongc wuov nyei duqv njoux, weic yietc dauh mienh baamz zuiz hnangv. Liuz mienh yietc zungv daic nzengc, mv maaih haaix dauh haih duqv ndongc wuov nyei duqv njoux. Liuz hnangv naaic cingx daaih Tin-Hungh cingx daaih bun Ziouv Yesu mbuo se dongh naaiv aqv. Yiem Ging-Sou mbuo mangc gaax, Ging-Sou ninh hnangv haaix nor gorngv. Yiem ndongc wuov nyei Ging-Sou Lomaa da'5 zaang 14 yiemc, Ging-Sou hnangv nor gorngv, hnangv haaix yaac baac, yiem Aa^ndam nyei lungh ndiev caux Mose nyei lungh ndiev zuqc daic nyei qaqv gunv jienv maanc mienh, liemh maiv baamz zuiz hnangv Aa^ndam baamz nyei zuiz wuov deix yaac zuqc daic nyei qaqv gunv jienv. Hnangv naaic mbuo cuotv seix daaih nyei ziangh hoc naaic, mv gunv fu'jueiv ndongc haaix faix mv baac ninh daaih ndongc wuov nyei benx zuiz-mienh nyei. Mv gunv ninh mv zoux dorngc haaix nyungc mv baac ninh daaih benx zuiz-mienh nyei. Weic zuqc yiem gorn naaic laaix nduqc laanh mienh baamz nyei zuiz naaic lingh jienv daaih bieqc baamh gen. Taux ih jaax lungh ndiev naaiv, se gorngv haaix dauh mv bun Ziouv Yesu yiem ninh mbuo nyei hnyouv fai mv bun Ziouv Yesu njoux ninh mbuo naaic, daaih baamz jienv zuiz nyei. Liuz njiec ga'ndiev mbuo buatc nzaangc jieqv highlight jienv wuov oc. Aa^ndam zoux nqa'haav oix daaih wuov laanh nyei nyungc zeiv, mv baac ninh mbuo i laanh maiv fih hnangv. Weic haaix diuc mv fih hnangv? Ninh mbuo nyei gong fai ninh mbuo nyei fangx zeiv fai ninh mbuo nyei Janx, ndongc wuov nyei Janx nyei waac maiv doqc liuz zeiz la'kuqv maiv gorngv cuotv. Mv baac ndongc wuov nyei Aa^ndam naaic se ninh ndongc wuov nyei benx baamh mienh hnangv, ninh yaac maaih fangx zeiv hnangv Tin-Hungh nyei fangx zeiv, mv baac ninh mbuo nyei gong-buonc fih hnangv. Mv baac dongh wuov oix nqa'haav oix daaih wuov dauh naaic se dongh Ziouv Yesu wuov dauh aqv. Dongh Ziouv Yesu wuov dauh Aa^ndam caux nqa'haav oix daaih dauh naaic mbuo mv fih hnangv. Nqa'haav oix daaih dauh se daaih njoux lungh ndiev maanc mienh. Oc, yiem naaiv Lomaa da'5 zaang 14 yiemc naaiv. Liuz yiem gorn deix naaiv yie oix mingh siepv deix dien oc bun mbuo, yie nuqv deix bun mbuo mangc liuz. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv Noyaa caux ninh hmuangv doic duqv njoux se ndau wuov nyei weic ndau wuov nyei yiem nzangv, mv zeiz yiem Ziouv Yesu. Noyaa caux ninh hmuangv doic duqv njoux naaiv. Mv baac zuiz corc se, zuiz caux daic nyei qaqv naaic corc se yiem nyei, maiv gaengh ndutv oc, mienh muoz-doic. Ninh mbuo duqv njoux hnangv, mv baac dongh norm ziangh hoc naaic, hnangv jangx Ging-Sou gorngv nor, yiem ndau wuov nyei Noyaa nyei lungh ndiev naaic mingh taux Mose lungh ndiev naaic, ndau wuov nyei zuiz corc se yiem jienv nyei. Zuiz naaic mv gaengh ndutv. Liuz haaix dauh haih oix duqv zuiz ndutv naaic, mbuo zuqc sienx Ziouv Yesu oc. Hnangv naaic, Aa^ndam caux ndau wuov nqa'haav oix daaih wuov dauh naaic, Aa^ndam nyei gong-buonc naaic ninh zoux baamh mienh, ninh dorngc zuiz, ninh mv haih njoux mienh, ninh haih zoux zuiz hnangv, ninh mv haih njoux mienh. Mv baac dongh nqa'haav dauh naaic ninh daaih naaic ninh oix daaih njoux mbuo lungh ndiev mienh oc. Mbuo buatc taux dongh wuov nqa'haav oix daaih dauh naaic se Ziouv Yesu. Mv zeiz haaix dauh oc. Naaic se Ziouv Yesu. Hnangv naaic cingx daaih, jangx mbuo doqc mangc wuov, hnangv naaic laaix nduqc laanh mienh baamz nzunc zuiz, zuangx mienh zuqc dingc zuiz. Fih hnangv nyei, nduqc laanh mienh zoux nzunc kuv sic ziouc bun yietc zungv mienh benx bungx nqoi nyei mienh duqv ziangh jienv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv weic haaix diuc wuov nyei Tin-Hungh bun Yesu mbuo se weic naaiv aqv. Daauh dangh laaix nduqc laanh mienh, Aa^ndam, zoux nyei zuiz, lungh ndiev maanc mienh zuqc dingc jienv zuiz aqv. Mv baac fih hnangv nyei Ziouv Yesu naaic ninh daaih yietc nzunc laaix ninh nduqc dauh mienh hnangv, bun lungh ndiev maanc mienh dongh wuov sienx ninh wuov deix, haaix dauh zipv ninh zoux Njoux Ziouv deix, duqv bungx nqoi yaac duqv caux ninh ziangh jienv oc. Liuz hnangv naaic, weic haaix diuc Yesu siev ganh weic mbuo? Mbuo jangx duqv nyei fai weic haaix diuc? Weic zuqc baamh mienh naaic ndortv njiec zuiz daaih naaic mbuo mv haih ndau wuov nyei noic mv duqv. Mbuo naaic mbuo mv hnamv taux gorngv mbuo naaic benx zuiz-mienh, dongh mbuo mv gaengh sienx Yesu nyei ziangh hoc naaic, mbuo hnamv taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh nyei fai? Yie naaic yie mv jangx taux gorngv yie benx zuiz-mienh. Yaac yie mv hiuv duqv gorngv yie naaic se maaih jienv zuiz nyei fai mv maaih. Mbuo kungx hiuv duqv gorngv, ov, yie zoux dorngc mienh aqv. Ndau wuov nyei yie dorngc mienh hnangv gorngv, ov, yie zoux dorngc zuiz meih naaic, mv zeiz, mbuo mv zeiz hnangv naaic hnamv. Mbuo zoux dorngc nyungc naaic mbuo kungx gorngv, ov, meih zoux dorngc haaix dauh haaix dauh aqv, fai yie zoux dorngc meih aqv. Mv baac mbuo mv jangx taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Mbuo mv jangx taux gorngv mbuo benx zuiz-mienh. Liuz bun mbuo hiuv duqv gorngv yiem ndau wuov nyei Tin-Hungh ninh siev ninh ganh bun mbuo liuz naaic se weic naaiv zuiz nyei jauv ndoh jienv mbuo. Baamh mienh ndortv njiec zuiz liuz, mbuo mv maaih ndau wuov ganh nyungc za'eix haih noic bun mbuo nyei zuiz ndutv aqv. Kungx maaih Ziouv Yesu hnangv. Yesu siev ninh ganh se weic zuqc Tin-Hungh naaic ninh hnamv haic mbuo lungh ndiev maanc mienh, buatc mbuo zuqc daic nyei qaqv, buatc mbuo zuqc ndau wuov nyei zuiz gunv jienv nyei ziangh hoc naaic, Tin-Hungh cingx daaih bun ninh nyei ndoqc Dorn Ziouv Yesu njiec daaih njoux lungh ndiev maanc mienh. Naaiv Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc naaiv, mv yiemc sou naaiv haaix dauh yaac hiuv duqv longx nyei. Hnangv naaic Tin-Hungh naaic ndongc naaic hnamv mbuo lungh ndiev mienh. Mv zeiz daan hnamv lungh ndiev mienh, mv baac mbuo zuqc hnamv gaax weic haaix diuc Ziouv Yesu naaic fai Tin-Hungh naaic ndongc naaic hnamv mbuo. Mbuo maaih qangx naaic mbuo jangx taux naaiv fai? Hnangv naaic Tin-Hungh naaic ninh weic haaix diuc hnamv mbuo? Weic zuqc ninh ganh nyei buoz zeix mbuo cuotv daaih, ninh ganh nyei nzuih ceix en biomv qiex ndau wuov bun daauh dauh mienh ndau wuov nyei benx baamh mienh daaih. Yiem naaic liuz mbuo cingx daaih ndau wuov nyei duqv benx baamh mienh nyei naaiv baamh gen. Mienh camv hiaangx jienv faaux liuz mbuo duqv benx baamh mienh nyei naaiv baamh gen. Hnangv naaic, ndau wuov nyei mv yiemc Ging-Sou, Yo^han Sou da'3 zaang 16 yiemc cingx daaih gorngv, Tin-Hungh ndongc naaic hnamv lungh ndiev mienh cingx zorqv ninh nyei ndoqc Dorn ceix bun ninh mbuo. Haaix dauh sienx kaux ninh nyei Dorn maiv zuqc mietc mv baac duqv yietc liuz nyei maengc. Haaix dauh, mv zeiz gorngv lungh ndiev mienh duqv yietc liuz nyei maengc oc. Mv baac Ging-Sou nuqv taux mbuox mbuo gorngv, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Se gorngv haaix dauh mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo haih duqv yietc liuz nyei maengc fai? Maiv haih duqv. Hnangv naaic cingx daaih weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo dongh naaiv aqv, bun mbuo naaic, bun dauh dauh nyei, mv baac kungx dongh wuov haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn mv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc hnangv. Se gorngv mv sienx nyei mienh aah, mv haih duqv yietc liuz nyei maengc, mienh muoz-doic. Hnangv naaic laengz zingh Tin-Hungh. Tin-Hungh nyei hnamv bun mbuo naaic za'gengh peix fuc haic. Mv baac dongh naaiv ninh gorngv haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn haih duqv yietc liuz nyei maengc. Mbuo sienx gorngv Tin-Hungh naaic ninh za'naaic yiem gu'nguaaic lungh naaic njiec daaih bun mbuo duqv njoux fai? Mv baac mv zeiz. Ninh oix zuqc fungx Ziouv Yesu daaih yiem baamh mienh. Oix zuqc fungx Ziouv Yesu daaih yiem baamh mienh. Mbuo mangc da'nyeic, Tin-Hungh hnangv haaix nor njoux zuiz-mienh? Mbuo hnamv taux nyei fai? Tin-Hungh longc ganh nyei ndoqc Dorn, Yesu. Mv baac mv zeiz hnangv zinh ndaangc Mose mbuo nyei ziangh hoc fai Apc^laa^ham mbuo nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo gorngv waac straight caux ndau wuov Tin-Hungh. Mv haih, weic zuqc mbuo baamh mienh zuiz ndoh jienv daic nyei qaqv gunv jienv liuz, zuiz ndoh jienv mbuo liuz mbuo ba'laqc la'hopv haic, mbuo mv haih aqv. Tin-Hungh cingx daaih zuqc bun Ziouv Yesu naaic, wuov nyei, njiec naaiv baamh gen. Yiem naaiv I^saa^yaa Sou gorngv jienv mbuox mbuo gorngv, I^saa^yaa Sou da'7 zaang 14 yiemc, ninh daaih mbuox mengh mbuo gorngv Ziouv Yesu naaic ninh wuov nyei oix daaih njiec naaiv baamh gen mv baac Tin-Hungh oix bun norm ziangh hoc. Ging-Sou gorngv, weic naaiv Ziouv ganh oix bun norm ziangh hoc. Maaih dauh maiv bueix jiex dorn nyei sieqv oix maaih norm sin, yungz duqv dauh dorn, aengx tengx ninh cuotv mbuox heuc I^maa^nu^en. I^maa^nu^en wuov joux waac se Tin-Hungh caux mbuo yiem. Tin-Hungh caux mbuo yiem. Mbuo hiuv nyei fai? Se gorngv haaix dauh naaic mv sienx kaux Tin-Hungh nyei dorn, mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh caux mbuo yiem nyei fai? Mv haih. Tin-Hungh caux mbuo yiem, weic zuqc mbuo zungv mv zipv ninh. Hnangv mbuo bieqc wuov buonc mienh nyei biauv naaic, mbuo mingh taux ngaengv gaengh, mbuo mv koi gaengh, mbuo haih duqv bieqc caux ninh mbuo nziaauc fai caux ninh mbuo yiem nyei fai? Mv duqv. Fih hnangv nyei, maiv gunv Ziouv Tin-Hungh bun Ziouv Yesu njiec daaih cuotv seix yiem wuov dauh m'sieqv dorn, cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Naaiv ninh mv bueix jiex dorn nyei sieqv. Naaiv ninh yaac wuov nyei maaih nqox nyei mv baac nqox zungv mv gaengh caux ninh juangc dorngx bueix jiex. Weic zuqc wuov dauh mienh naaiv za'gengh lengc jeiv haic. Yiem Tin-Hungh daaih, ninh ganh yaac zoux Tin-Hungh, ninh zoux I^maa^nu^en, ninh za'gengh cing-nzengc haic. Mbuo buatc nyei fai? Maiv bueix jiex nyei dorn nyei sieqv se, maiv bueix jiex dorn nyei sieqv se dongh naaiv. Wuov Maa^li^yaa, Tin-Hungh fungx wuov nyei Yesu njiec se zuqc yiem Maa^li^yaa wuov dauh sieqv naaiv benx cing-nzengc nyei mienh. Singx Lingh ganh bun Maa^li^yaa maaih jienv sin, maaih jienv sin. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Tin-Hungh nyei hnamv naaic, ninh bun Ziouv Yesu njiec naaiv baamh gen mv baac ndaangc wuov nyei Ziouv Yesu maiv gaengh cuotv seix naaic, mbuo hiuv duqv maaih haaix nyungc ziangh hoc. A'jang wuov nyei wuov maengx nyei gorngv jiex daaih wuov, ndaangc Ziouv Yesu daaih cuotv seix naaic, ninh maaih ziangh hoc. Ninh aav lamh deix wuov nyei, Maa^li^yaa aav lamh deix duqv Yesu nyei ziangh hoc naaic. Liuz mbuo buatc, mbuo hiuv duqv gorngv ndaangc naaic, wuov nyei mangc yungh mienh, ninh mbuo yiem wuov ciangv mangc jienv yungh nyei ziangh hoc naaic, ninh mbuo buatc maaih hleix cuotv daaih. Maaih hleix cuotv daaih, za'gengh njang haic. Mv norm hleix naaiv mv gaengh cuotv jiex, yietc liuz mv gaengh maaih jiex, dongh mv nzunc. Bun ninh mbuo hiuv duqv gorngv norm hleix naaiv se beiv taux Yesu. Yesu oix njiec naaiv lungh ndiev daaih hnangv norm hleix nor. Ninh cuotv seix daaih naaic ninh hnangv norm hleix nor, njang gau, ziux lungh ndiev maanc mienh nyei maengc, ziux bun lungh ndiev mienh buatc taux gorngv ninh naaic njang-laangc nyei Tin-Hungh, njang-laangc nyei Yesu. Hnangv naaic yiem naaiv Ging-Sou, mbuo buatc taux wuov deix guaix gorqv fin-saeng fai wise men, ninh mbuo duqv buatc mv norm hleix liuz ninh mbuo daaih lorz. Yie an naaiv hnangv, mv baac se gorngv mbuo doqc nor, mbuo haih mingh doqc ndaauv nyei mingh oc. Liuz dongh naaiv mv deix guaix gorqv fin-saeng fai ndau wuov nyei, ninh mbuo mingh ndau wuov zimh jienv norm hleix daaih nyei ziangh hoc liuz, ninh mbuo mingh buangh Helotv nyei ziangh hoc. Ninh mbuo mingh buangh Helotv nyei ziangh hoc naaic caux Helotv naaic gaax Helotv, Helotv hiuv duqv nyei fai? Dongh wuov haiz gorngv oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem wuov dauh gu'nguaaz naaic ndau wuov nyei, Helotv Hungh hiuv duqv nyei fai? Ninh oix cuotv seix daaih zoux hungh. Liuz dongh mv deix guaix gorqv fin-saeng fai ninh mbuo samx hleix nyei fin-saeng fai ninh mbuo buangh liuz Helotv naaic, caux Helotv Hungh gorngv liuz aeqv, ndau wuov nyei, ndau wuov ninh mbuo muangx hungh diex mbuox ninh mbuo liuz, hungh diex gorngv mbuox ninh mbuo, O, hnangv naaic nor, meih mbuo gunv mingh lorz buatc mv dauh gu'nguaaz daaih liuz nzuonx daaih mbuox yie, yie oix mingh baaix ninh. Mv baac Helotv nyei hnyouv naaic mbuo hiuv duqv nyei fai? Ninh nzorng haic gorngv, Yesu oix cuotv seix yiem Mbetc^le^hem cuotv daaih zoux ndau wuov nyei lungh ndiev maanc mienh nyei hungh. Helotv gorngv, Yiem naaiv norm deic-bung naaiv yie naaic zoux hungh, dauh mv maaih haaix dauh aengx haih jiex ndaangc yie. Hnangv naaic Ging-Sou cingx daaih gorngv, ndau wuov nyei, wuov deix guai-borqv fin-saeng gorngv, muangx liuz hungh diex gorngv liuz, wuov deix domh fin-saeng ziouc cuotv jauv mingh aqv. Zinh ndaangc yiem dong bung buatc wuov norm hleix mingh ndaangc ninh mbuo, mingh taux fu'jueiv yiem wuov norm dorngx gu'nguaaic, ziouc dingh jienv wuov. Naaiv yiem Matv^taai Sou da'2 zaang da'9 taux 10 yiemc wuov oc. Mbuo buatc nyei fai? Ndaangc yiem dong bung wuov norm hleix mingh taux dongh wuov Yesu oix cuotv seix norm dorngx, wuov norm maaz-laanh fai norm hleix naaic se dingh jienv naaic. Liuz naaiv dongh naaiv samx hleix nyei fin-saeng, ninh mbuo mingh lorz buatc aqv. Ninh mbuo lorz buatc nyei ziangh hoc ninh mbuo za'gengh a'hneiv njien-youh orn-lorqc. Liuz dongh wuov yiem dong bung wuov norm hleix aqv, dongh naaiv ninh mbuo gan jienv gan jienv daaih. Liuz mbuo buatc taux norm hleix dingh jienv yiem Yesu gu'nguaaic wuov. Hnangv nor, domh fin-saeng buatc wuov norm hleix ziouc njien-youh orn-lorqc haic. Weic haaix diuc orn-lorqc? Weic zuqc ih zanc norm ziangh hoc aqv, ninh mbuo lorz buatc dongh ninh mbuo zinh lorz dauh aqv, Ziouv Yesu aqv, oix cuotv daaih zoux lungh ndiev maanc mienh nyei hungh dauh, njoux lungh ndiev maanc mienh dauh aqv, ninh mbuo gengh orn-lorqc haic. Liuz ninh mbuo duqv dorh jienv cing-nyeic lo haaix daaih fongc horc Ziouv Yesu. Daaih fongc horc Ziouv Yesu, ninh mbuo za'gengh njien-youh orn-lorqc haic. Ih hnoi mbuo duqv Ziouv Yesu nyei mienh, mbuo haiz orn-lorqc nyei fai? Mv fai mbuo haiz corc se haiz nzauh nyei fai? Yie hiuv duqv gorngv mbuo dauh dauh zungv haiz maaih orn-lorqc. Mbuo mv zuqc mietc hnangv jangx wuov Yo^han Sou da'3 zaang nor. Mbuo mv zuqc mietc, mbuo mv zuqc daic. Mbuo mv norm sin-zei mbuo zuqc guangc njiec naaiv baamh gen jaauv nzuonx bun naaiv ndau. Mv baac mbuo nyei lingh wuonh ziangh maengc mbuo duqv caux Ziouv Yesu ziangh jienv. Weic dongh mv norm ndau wuov nyei hleix benx jangx-hoc bun deix domh fin-saeng lorz buatc daaih, ninh mbuo njien-youh. Hnangv naaic ih hnoi mbuo sienx Tin-Hungh nyei mienh, mbuo yaac horpc zuqc hnangv ih zanc mv deix ndau wuov nyei domh fin-saeng nor. Mbuo za'gengh oix zuqc orn-lorqc, za'gengh oix zuqc aengx jangx taux Ziouv hnoi-hnoi cuotv seix daaih weic mbuo. Ninh cuotv seix daaih naaic njoux mbuo liuz, mbuo hnoi-hnoi mbuo maaih jienv nyei maengc, mbuo za'gengh oix zuqc orn-lorqc a'hneiv. Maiv maaih haaix dauh bun nyungc njien-youh orn-lorqc mbuo, kungx Ziouv Yesu ganh hnangv, mienh muoz-doic. Hnangv naaic, dongh a'jang wuov Yo^han Sou jiex daaih wuov, haaix dauh sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn maiv zuqc mietc, mv baac duqv yietc liuz nyei maengc, dongh naaiv orn-lorqc haic. Orn-lorqc haic. Hnangv haaix nor zoux cingx daaih duqv yietc liuz nyei maengc? Bun mbuo daaih mangc gaax da'faam nyungc. Mbuo oix zuqc sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Tin-Hungh nyei Dorn, mbuo nyei maengc mv maaih orn-lorqc. Mbuo yaac mingh mv taux orn-lorqc nyei fingx, fai tin-dorngh guoqv, fai dongh Ziouv Yesu yiem wuov norm dorngx. Hnangv naaic bun mbuo oix zuqc sienx kaux Yesu. Mv gunv Yesu, ndau wuov Tin-Hungh bun Yesu mbuo weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo, mv baac se gorngv mbuo mv sienx kaux ninh, mbuo zungv mv duqv njoux. Mbuo yaac mv duqv caux ninh juangc maengc ziangh. Mbuo yaac mv duqv ninh nyei orn-lorqc. Weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz daic nyei qaqv gunv jienv, oix zuqc sienx kaux Yesu yaac sienx kaux zien leiz. Se gorngv mbuo mv sienx kaux Yesu, mbuo mv sienx kaux zien leiz naaic, mbuo mv haih duqv njoux. Weic zuqc Ging-Sou hnangv nor gorngv. Ging-Sou gorngv yiem ndau wuov Lomaa Sou da'10 zaang da'9 yiemc, mbuo oix zuqc zoux nyei se, se gorngv meih nyei nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv, mv gunv Tin-Hungh bun Yesu njiec naaiv baamh gen daaih, mbuo nyei nzuih naaic, mbuo mv nyiemc ninh zoux Ziouv, maaih haaix nyungc eix leiz nyei fai? Tin-Hungh baeqc baeqc bun Yesu njiec naaiv baamh gen hnangv, mv maaih haaix nyungc eix leiz. Mv baac se gorngv mbuo zieqv duqv gorngv Ziouv Yesu Tin-Hungh weic haaix diuc bun Ziouv Yesu mbuo liuz, mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu naaic haih njoux mbuo, bun mbuo mv zuqc daic, bun mbuo mv zuqc mietc, liuz mbuo nyei nzuih naaiv, Tin-Hungh zeix mbuo daaih bun mbuo nyiemc ninh, bun mbuo ceng ninh, taaih ninh. Nor mbuo nyiemc ninh, taaih ninh liuz, meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih. Hnangv naaic mbuo haih duqv nangh daaih naaic, mbuo nyei nzuih naaic mbuo za'gengh zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv. Mbuo yaac sienx gorngv Yesu naaic daic yiem ziepc nzaangc jaax naaic, dorh jienv mbuo nyei zuiz naaic mietc nzengc liuz, taux ninh nangh daaih nyei ziangh hoc naaic, dongh mbuo haaix dauh sienx kaux ninh wuov deix naaic, mbuo nyei zuiz ninh duqv dorh mingh ding jienv ziepc nzaangc jaax mietc liuz, mv zuqc haaix ninh nangh daaih nyei ziangh hoc naaic, ninh dorh jienv mbuo yietc zungv nangh daaih, dongh wuov sienx kaux ninh nyei mienh. Liuz meih ziouc duqv njoux aqv oc. Meih ziouc duqv njoux. Maaih i nyungc gong hnangv. Meih nyei nzuih nyiemc Ziouv Yesu zoux Ziouv, liuz meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh aengx nangh daaih. Mbuo nyei hnyouv, mbuo nyei sienx fim naaic maaih i nyungc mbuo zuqc zoux yiem mbuo nyei maengc. Liuz hnangv naaic nzuih nyiemc Yesu zoux Ziouv se mbuo zuqc hiuv duqv gorngv Yesu ninh zuqc yiem ziepc nzaangc jaax daic weic mbuo nyei zuiz, weic daic nyei qaqv gunv mbuo wuov. Liuz mbuo buatc wuov yiem I^saa^yaa Sou wuov 53 zaang da'5 yiemc wuov, yiem wuov norm fangx wuov, mangc mv nangc buatc mv baac yie mv duqv an mbuo mienh nyei. Ninh gorngv, ninh nyei naanx fai oc, ninh zoux nyei ziangh hoc naaic, wuov nyei, bun mbuo duqv longx. Ninh yiem ziepc nzaangc jaax naaic bun mbuo duqv longx oc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Ziouv Yesu daic se weic mbuo. Liuz hnangv naaic meih yaac longc hnyouv sienx Yesu daic mingh, Tin-Hungh aengx bun nangh daaih, meih ziouc duqv njoux aqv. Mbuo nyei gong se dongh naaiv. Mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo za'gengh oix zuqc mingh mbuox mienh, sienx Yesu se oix zuqc hnangv nor. Meih nyei nzuih naaic meih za'gengh oix zuqc nyiemc Ziouv Yesu. Meih mv zeiz la'guaih gorngv hnangv, mv baac meih nyei nzuih naaic meih za'gengh zuqc nyiemc Yesu zoux Ziouv nyei. Meih yaac za'gengh zuqc sienx gorngv Yesu za'gengh daic nyei, daic weic mbuo nyei zuiz. Liuz ninh nangh daaih nyei ziangh hoc ninh aengx dorh jienv mbuo nangh. Hnangv naaic cingx daaih mbuo haih duqv njoux oc. Se gorngv mv zeiz hnangv naaic mbuo zungv mv haih duqv njoux. Weic zuqc yiem I^saa^yaa Sou 43 zaang 11 yiemc ninh yaac gorngv jienv, ninh gorngv, Yie se yie ganh, yie se Tin-Hungh fai Yesu ganh, se yie ganh aqv, maiv maaih ganh dauh oc. Zoux Ziouv cuotv liuz yie, maiv maaih ganh dauh njoux Ziouv aqv. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv Yesu ganh nduqc dauh hnangv, ninh zoux Njoux Ziouv dauh. Cuotv liuz Yesu naaic, mv gunv meih mingh sienx haaix nyungc yaac ih zanc sienx bun meih, wuov nyei nduov meih hnangv. Mv baac taux setv mueiz nyei hnoi, dongh mbuo cuotv naaiv baamh gen nyei ziangh hoc wuov, maiv maaih haaix dauh haih duqv njoux. Maiv maaih haaix dauh duqv njoux. Kungx dongh wuov sienx Ziouv Yesu nduqc dauh dauh duqv njoux hnangv. Hnangv naaiv da'feix nyungc, maiv zuqc mietc mv baac mbuo duqv taux tin-dorngh za'gengh longx haic weic zuqc wuov nyei, Ging-Sou mbuox taux mbuo hnangv ih zanc naaiv. Weic zuqc wuov nyei, mbuo sienx kaux zien leiz, mbuo buatc Ging-Sou, mbuo mv buatc Yesu, mv baac mbuo buatc Ging-Sou liuz mbuo ziouc sienx, mbuo ei jienv zoux. Hnangv naaic bun mbuo mv zuqc mietc, mbuo haih taux tin-dorngh. Se gorngv mbuo mv ei jienv zoux, mbuo mv buatc Yesu, mbuo yaac mv sienx liuz nor, hnangv haaix nor mbuo haih mingh duqv taux tin-dorngh? Mv taux. Weic zuqc Yesu ninh ganh gorngv jienv ninh dau, ninh gorngv, Yie se dongh mingh Zaangc Diex wuov diuh jauv, yaac dongh zien leiz, yaac dongh ziangh maengc. Cuotv liuz kaux yie, maiv maaih haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Zaangc Diex yiem haaix? Zaangc Diex se yiem gu'nguaaic tin-dorngh. Hnangv naaic mbuo sienx kaux zien leiz, mbuo haiz fin-saeng faaux naaiv zunh doz mbuox mbuo gorngv, Yesu daic weic mbuo nyei zuiz, haaix dauh sienx kaux ninh wuov deix mbuo duqv njoux dongh naaiv. Yesu ninh zoux zien leiz, ninh dorh zien leiz nyei jauv daaih mbuox mbuo, heuc mbuo sienx kaux ninh, ei jienv naaiv Ging-Sou nyei waac zoux liuz mbuo duqv njoux. Hnangv naaiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo oix zuqc kaux Ziouv Yesu nyei zien leiz. Ninh nyei waac njaaux taux mbuo hnangv haaix nor zoux, hnangv haaix nor sienx, mbuo ei jienv sienx, mbuo ei jienv zoux, liuz mbuo mv zuqc mietc, mv baac mbuo duqv taux tin-dorngh. Hnangv naaiv mv gunv baamh mienh ndortv njiec zuiz, mv baac Tin-Hungh maaih za'eix bun mbuo haih duqv mingh duqv taux tin-dorngh, se gorngv mbuo sienx oc. Hnangv naaiv mingh wuov, oix zuqc sienx kaux Njoux Ziouv Yesu. Se gorngv mbuo kungx sienx Ging-Sou hnangv, mv baac mbuo ndau wuov nyei mv sienx kaux Ziouv Yesu, mv bun Ziouv Yesu daaih zoux mbuo nyei Njoux Ziouv, mv bun Yesu daaih ndau wuov nyei dorh mbuo nyei maengc, mv bun Yesu daaih daic dingv weic mbuo nyei zuiz, mietc mbuo nyei zuiz, daic nyei qaqv, ninh daaih ndoh jienv mbuo, gunv jienv mbuo nyei. Hnangv naaic ninh se daaih gorngv, cuotv liuz kaux yie maiv maaih haaix dauh mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Cuotv liuz kaux yie, Yesu ninh ganh gorngv. Hnangv naaic haaix dauh haih mingh duqv taux Zaangc Diex fai tin-dorngh wuov, mbuo zuqc sienx kaux Yesu zoux ndau wuov nyei Njoux Ziouv. Mbuo oix zuqc sienx kaux Njoux Ziouv Yesu fai? Hnangv naaiv bun mbuo za'gengh laengz zingh haic, weic zuqc zien leiz caux ndau wuov nyei tin-dorngh naaic hnangv haaix nor mbuo buatc nyei fai? Haaix dauh oix mingh duqv taux tin-dorngh, mbuo zuqc sienx kaux Yesu, sienx kaux zien leiz. Yesu ninh zoux ziepc nzaangc jaax dorh mbuo haih mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Mbuo buatc wuov maaih jieqv buoz naaiv sung jienv wuov, ziux dinh naaiv mienh mangc buatc nyei oc. Maaih jieqv buoz sung jienv wuov, heuc mbuo yangh naaic mingh, mingh taux naaic mingh zipv mbuo. Naaiv Janx ninh mbuo zoux daaih beiv taux mbuo mingh tin-dorngh. Hnangv naaiv bun mbuo sienx Yesu nyei mienh, mbuo hiuv duqv gorngv mbuo ga'ndiev wuov mbuo buatc mienh camv gorngv buatc nyei, ziux haaix dauh mv buatc cuotv. Zoux cuotv bung oc. Mv camv mangc naaiv nyei za'gengh bung. Hnangv naaic mbuo buatc naaiv ga'ndiev naaiv mienh camv gorngv naaiv, mv baac mv deix naaiv ninh mbuo mv duqv mingh oc. Ninh mbuo mingh naaic ninh mbuo kungx hungx jienv naaiv deic nyuoqc mingh hnangv. Mv baac dongh mbuo sienx Yesu nyei mienh naaic mbuo gan jienv naaiv ziepc nzaangc jaax mingh, weic zuqc mbuo sienx kaux zien leiz, yaac mbuo sienx kaux Yesu, sienx kaux zien leiz. Liuz hnangv naaic mbuo buatc mingh tin-dorngh nyei mienh naaic za'gengh zoqc haic, za'gengh zoqc haic. Hnangv naaic Ging-Sou ninh se daaih mbuox mbuo gorngv, Da'nyeic Bide Sou da'yietv zaang 11 yiemc, Tin-Hungh duqv mbuox mbuo gorngv, Bide fiev daaih ninh gorngv, hnangv naaic Tin-Hungh ziouc bun meih mbuo maaih dunh yunh nyei leiz bieqc mbuo Njoux Ziouv Yesu Giduc yietc liuz nyei guoqv. Dongh naaiv, dongh wuov yangh gan jienv ziepc nzaangc jaax jiex wuov deix naaic mbuo haih duqv mingh hnangv. Mv baac mbuo buatc ga'ndiev jieqv nzengc wuov deix naaic mbuo mv duqv mingh. Mingh taux maengx hnangv, ninh mbuo zuqc mingh zaaix maengx ndortv njiec haav, yiem hungh bung mangc. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh naaic mbuo za'gengh maaih dunh yunh nyei leiz mi'aqv. Weic zuqc Tin-Hungh naaic za'gengh dunh yunh, maiv yietc nyungc waaic yiem Tin-Hungh. Tin-Hungh naaic za'gengh perfect. Tin-Hungh naaic za'gengh dunh yunh nyei Tin-Hungh. Hnangv naaic mbuo sienx kaux ninh nyei mienh, mbuo ei jienv zien leiz yangh, mbuo ei jienv zien leiz zoux, liuz mbuo za'naaic benx dunh yunh nyei mienh, duqv bieqc taux Yesu wuov, mingh duqv taux Zaangc Diex wuov. Hnangv naaic mbuo hiuv duqv gorngv yiem tin-dorngh naaic mbuo ndongc haaix kuh yiem. Naaiv ninh mbuo zoux daaih fangx hnangv, mv baac mbuo haaix zanc haiz mienh gorngv taux gorngv maaih ziex dauh fin-saeng ninh mbuo gorngv taux gorngv tin-dorngh guoqv naaic jiem-jaaih horngc, jiem-jaaih horngc oc, mbuo buatc maiv yangh, za'gengh nzueic haic. Haaix dauh haih noic duqv taux tin-dorngh guoqv naaic za'gengh lengc jeiv haic. Weic zuqc mingh taux wuov mbuo mv maaih ndau wuov nyei nyiemv nyei jauv, mbuo mv maaih ndau wuov nyei mun nyei jauv fai nzauh nyei jauv, nyungc-nyungc naaic ninh loz nyei naaic, dongh wuov mbuo zuqc yiem naaiv baamh gen diev kouv nyei naaic, dongh deix naaic jiex nzengc oc. Naaiv yiem Laauc Yaangh Sou 21 zaang da'feix yiemc. Mv deix Ging-Sou naaiv haaix zanc mbuo yaac haiz mangc nyei, haiz mangc nyei. Mv baac weic naaiv mbuo oix zuqc zieqv gorngv tin-dorngh guoqv naaic ndongc naaic nyei kuh yiem. Dongh Ziouv Yesu daaih daic yiem ziepc nzaangc jaax nyei ziangh hoc naaic, ninh tengx mbuo mietc nzengc ih zanc mv deix mi'aqv. Liuz bun mbuo aengx doqc nzunc oc. Mv gunv mbuo haiz camv nzunc mv baac Ging-Sou ninh gorngv, ninh oix sortv ninh mbuo nyei diemv-diemv wuom-mueic. Yangh naaiv jiex maiv maaih haaix dauh daic, maiv maaih haaix dauh nzauh, maiv maaih haaix dauh nyiemv, yaac maiv maaih haaix dauh mun, weic zuqc loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv. Jiex nzengc. Hnangv naaiv bun mbuo hiuv duqv gorngv Haaix dauh haih mingh duqv taux tin-dorngh nyei wuov deix, dongh wuov deix naaiv. Ih zanc mbuo haaix zanc yaac haiz kaeqv youz gorngv taux ih zanc wuov deix COVID nyei baengc. Hnangv haaix nor bun mbuo mingh haaix ndau zoux haaix nyungc yaac nzauh, maaih deix butv deix haaix nyungc baengc yaac nzauh, mbuo cancer taux daaux, taux daaih lov nor mbuo yaac nzauh. Wuov dauh nyiemv, wuov dauh yaac nyiemv. Bun mbuo mv deix naaiv mv haih noic mv duqv jiex. Mv baac haaix zanc dongh mbuo duqv taux naaiv tin-dorngh guoqv njang-laangc haic nyei dorngx, Zaangc Diex yiem nyei dorngx wuov, Yesu yiem nyei dorngx wuov, dongh mv deix naaiv loz nyei yietc zungv jiex nzengc mi'aqv, mienh muoz-doic. Hnangv naaiv setv mueiz bun mbuo jangx taux, naaiv yie fiev gau zuqc ndortv norm nzaangc nyei. Setv mueiz mbuo jangx taux weic haaix diuc, ih hnoi nyei hoc-dauh weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo, se weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz. Weic zuqc baamh mienh ndortv njiec zuiz, se mbuo ganh aqv ndortv njiec zuiz. Se gorngv maiv sienx kaux Yesu, maiv duqv njoux. Bun mbuo jangx jienv naaiv, maiv gunv mbuo zoux haaix nyungc ndongc haaix, douc sai jaa-zeiv fai zoux haaix nyungc, mv gunv meih hnangv haaix nor zoux, meih mv sienx kaux Yesu, meih maiv haih duqv njoux. Hnangv naaiv mbuo da'yietv bun mbuo hiuv duqv gorngv Tin-Hungh njoux baamh mienh da'yietv nzunc se Tin-Hungh longc nzangv njoux. Mv baac mbuo buatc taux da'nyeic nzunc naaiv njoux, Tin-Hungh njoux mbuo baamh mienh se longc Ziouv Yesu njoux mbuo. Ziouv Yesu daaih daic weic mbuo nyei zuiz yiem ziepc nzaangc jaax. Mbuo yaac longc hnyouv sienx gorngv Yesu za'gengh daic, ninh dorh jienv mbuo aengx nangh daaih liuz, za'gengh mbuo za'gengh duqv njoux aqv. Weic zuqc dauh dauh sienx Yesu nyei mienh se oix zuqc duqv Yesu njoux. Se gorngv mbuo mv sienx Ziouv Yesu naaic, mbuo za'gengh mv haih duqv njoux. Wuov zanc nyei ziangh hoc naaic ganh nyungc, ih zanc nyei ziangh hoc ganh nyungc. Hnangv naaic bun mbuo yietc zungv sienx Yesu nyei mienh mbuo bungx dingc hnyouv gorngv, haaix norm hnoi mbuo duqv cuotv norm baamh gen wuov dauh aqv, duqv njien-youh yietc liuz nyei, maiv zuqc ndau-wuov nzauh, maiv zuqc mun aqv. Hnangv naaic, ndau-wuov nyei yiem Gong-Zoh Sou, Ging-Sou ninh cingx daaih gorngv jienv gorngv, cuotv liuz Yesu maiv maaih haaix dauh haih bun maanc, maiv maaih haaix dauh bun mienh duqv njoux, weic zuqc yiem lungh ndiev maanc mienh mbu'ndongx Tin-Hungh maiv ceix ganh norm mbuox bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux oc. Bun mbuo oix zuqc kaux duqv njoux. Hnangv naaic bun mbuo hiuv duqv gorngv, kungx maaih Ziouv Yesu nduqc dauh bun mbuo lungh ndiev maanc mienh haih duqv njoux, se zuqc sienx kaux Yesu. Cuotv liuz Ziouv Yesu naaic maiv maaih ganh dauh aqv. Mv gunv mbuo haiz zinh ndaangc maaih deix ninh mbuo gorngv yiem ndau-wuov nyei Janx-Wietc^naam deic-bung maaih Ziouv Yesu yaac maaih Saan Suu mi'aqv. Mbuo mv dungx sienx Saan Suu oc, mbuo kungx sienx wuov Ziouv Yesu wuov dauh, mv dungx muangx mienh mbuo, mv dungx muangx mienh gorngv taux haaix nyungc. Mbuo nyei buonc mbuo za'gengh sienx kaux Ziouv Yesu. Hnangv naaic ih hnoi yie gorngv deix hnangv nor liuz, yie sienx gorngv yie naaiv mingh, ndau-wuov mbuo nyei fin-saeng zungv oix porv muonc nyei taux Ziouv Yesu hnangv haaix nor daaih ndau-wuov nyei weic mbuo, hnangv nor cuotv seix yiem ndau-wuov nyei daaih weic mbuo oc. Hnangv naaic laengz zingh haic, tov Tin-Hungh ceix fuqv ceix baengh orn bun mbuo, bun mbuo sienx nyei mienh, bun mbuo za'gengh oix zuqc sienx kaux zien leiz, ei jienv Yesu nyei zien leiz yangh liuz bun mbuo sienx kaux Yesu nyei mienh, bun mbuo haaix zanc yaac hnamv gorngv maaih norm hnoi dongh wuov mbuo mun nyei jauv, nzauh nyei jauv, nyiemv nyei jauv mbuo duqv jiex nzengc oc. Hnangv naaiv ih hnoi nyei hoc-dauh oix mbuox mbuo gorngv weic haaix diuc Tin-Hungh bun Yesu mbuo. Naaiv laengz zingh camv oc. Daux gaux jienv. Mbuo ih nyei cien hnamv nyei tin-dorngh Diex Ziouv Tin-Hungh aac, Ziouv, Ziouv aac, yie gengh ndau wuov haiz aqc haic ndau wuov nyei gorngv taux Ziouv nyei kuv fienx, mv baac laengz zingh Ziouv. Da'yietv, ndau wuov Ziouv njoux yie yiem zuiz, yiem daic nyei qaqv cuotv daaih, yie duqv bungx nqoi. Laengz zingh haic Ziouv, meih njiec naaiv baamh gen cuotv seix yiem yietc dauh cing-nzengc nyei m'sieqv dorn. Mv baac ndau wuov mv zeiz maaih ndau wuov baamh mienh nyei nziaamv, ndau wuov Ziouv Tin-Hungh nyei Singx Lingh ganh ndau wuov bun Ziouv Yesu cuotv seix daaih. Ziouv aac, laengz zingh haic weic meih njiec naaiv baamh gen daaih siouc mun diev nyaiv diev kouv weic yie mbuo. Dor-ziec meih, ceng meih njang-laangc nyei Tin-Hungh. Tov Ziouv nyei Singx Lingh dorh yie mbuo yietc zungv haih ei jienv Ziouv nyei zien leiz yangh. Dor-ziec hnangv naaiv daux gaux dengv Ziouv Yesu nyei mbuox. Aamen. Tov Tin-Hungh ceix fuqv mbuo.